Horas, majaha buku nabadia Bibel, sian 5 Musa biddu 10 Dang jadi pilihonom mutu Jahoba de batam, lobu manang biru-biru na martihas, manang na marsahid dia pe, ay marbias-bias do rohani Jahoba de batam disi. Tung sura adong jupang di tonga-tonga mi, di bagasan sada sian hutam. Aka silehonon ni Jahoba de batam tuho sada bawa manang paropuan. Na mangulahon sugo ni roha ni Jahoba de batam, mangose pa dan binahenay. Tung laho iba na manguloy aka de bata si Leban, jala marsoba tu si, tumata niyari manang tubulan, manang tusadok parangan ni langit. Na sohuto nahoni, tarborti dohot tuho pola dibigi pinggolmu, ikot tangkas doi sulik kitamu. Jadi idama sitong situtudo hape hatai, masa bias-bias si songoni di Israel. Ikon ruar to guomu bawa manang paropuan na mabahen hajahaton si songoni, tu balian ni harbangamu. Jala bawa manang paropuan si songoni, dangguran nasida dohot batu asamate. Molo dua manang tulu halak makatidakon hatai, ikon saut ma bunon na halak na marutang hosahian. Alayang goholan sahalak si tidangi, dang jadi bunuon ibana. Ikot tangan ni aka si tidangi jumulo mangonai, laho mabunu ibana. Dungi mo se tangan ni sadok bangsoi, asa tung siya ponommu hajahato ni siya tonga-tonga mi. Tung sura mamaulhu risihammu sada perkaro di perhuman taringot tu na marsibunuan hosa, manang na marsigulutan, manang na marsibugangan, manang dia tahe hata-hata persalisian masa di harbangammu. Iko borha maho jalan ako tuinganan si piliton ni Jahoba de batam di ibana. Ikon topotommu ma tuadopan ni akka malim, halak lepi dohot tu panguhum padapotan di tiki ujui, jala sukunommu uhum, asa nasida pabuaho tuho hata patiki. Jala ko bahenommu doho bartu hata si pabuaho nasida tuho, sian inganan naung pinili ni Jahoba. Ikon rikotamu huhut mangulahon hobar tu saluhut na pinangido nasida tuho. Hobar tu hata ni pati na pinodahon nasida, jala hobar tu uhum sipa buaon nasida tuho, iko bahenommu dang jadi ho manibil sian hata na pinahabuan nasida tuho, tu siamun manang tu habirang, tung sura adong sada halak na mabahen songoni, mangasahon hajukaton nang ditangihon halak ni malim, na jongjong disi marulaon tu Jahoba de batam, manang hata ni panguhum pandapotani pe, iko marutang hosa bawa si songoni, asa tung siap bahenommu hajahato ni sian Israel. Iko sadok bang soyu begisa asa mabir nasida jala unang be mangulahon hajukaton. Ia dung masuk kotutano si lehonon ni Jahoba de batam tuho, asa suluhommu laos maringa disi, gebiro hatam madok naing pabakitokku, sada raja gumonggom au, suang songon saluhut bang so parbegu, aka na humaliang au. Ikon pabakitomu gumonggom ho sada raja,
si piliton ni Jehovah de batam di ibana. Ikon siyan tonga-tonga ni hahanggim pabakitommu sa daraja gumonggomho. Dang jadi pabakitommu gumonggomho halak na pulik bangso. Naso siyan hahanggim. Alay naso tu papatoropon ni rajai di ibana akahuda jaladang jadi tu gihonon na bangsoy mulak tu Misir ala naing patoropon hodana ay nung nga pola didok Jehovah tu hamu naso tu pa be hamu mulak siyan dalanon akup ni dang jadi patoropon muna akajolmana asa unang manibil rohana perak doho siri dang jadi pagugukon na di ibana. Ia dung hudul ibana di atas habangsa ni harajaon nai, ikon uhalon na di ibana hata ni patikon tu sada buku diadopan ni akamalim dohot halak lepi. Ikon patiki tong-tong dongan na jala pajahahonon na saliling mangulu ibana, asa marsiajar ibana marhabiara tu Jehovah de batana asa radutan na sudi hatani patikon dohot akka aturanon laho patupahon akay asa unang dipagijang rohana mangasta-asta akka hahaanggina jada unang ibana manibil siyan tonai tu siyamun manang tu habirang asa leleng ibana mangulu jumujung harajaon nai ibana dohot aka anak na dito nga ni Israel. Botima mauliate.